Tervist! Halloo! Mis siin toimub? Kas teil ei ole häbi, et rünnates Eesti politseid ründate Eesti riiki? Selline oli meie peaministri sõnakasutus, kui Monika Helme küsis möödunud infotunnis peaministrit küsimuse, miks politsei juhtkond keskis omal alluvatel rikkuda põhiseadust, mille kohaselt on igal kodanikul õigus meelt avaldada. Nüüdseks on teatavaks saanud, et politsei juhtkond on pannud toime uue rikkumise põhiseaduse mõttes. Nimelt on 7. veebruar avaldati meedias juhtum, kus Lõuna prefektuuri prefekt Vallo Koppel vähendas või jättis välja maksmata tema alluvuses töötavate politseiametnike tulemustasud põhjusel, et politseinikud käisid väljaspool Eestit kaupa ostmas. Prefekti sõnum ametnikele oli, et riigiametnikul on Eestis raha välja viimine ebaeetiline. Seoses eeltooduga soovibki Eesti konservatiivne rahvaerakond esitada arupärimise siseminister Kristian Jaanile seoses politseijuhi tegevuse seaduslikkusega. Soovime teada saada, kas ja mis, milliste seaduste alusel tuleneb siis politseiametnikel keeld otsustada ise oma vaba aja veetmise ja raha kasutamise üle ja nii edasi ja nii edasi ja nii edasi. Või on hoopis tegemist siis politseiametnike juhtide poolt uue maailmakorra ehk siis kriit reset katsetusega. Kas politseiametnikud veavad selle välja või ei vea? Aitäh! Aitäh!